Sebelum jadi komik tuh gue dulu sakit, flu, lagi batuk gitu kan. Temen gue ngasih tahu, batuk, jadi komik aja. Emang gue sering sakit. Kenapa? Karena gue stres menghadapi godaan dunia ini. Yoi. Jadi gue stres, awal mulanya tuh gue jelasin. Gue lahir itu dari keluarga yang agak insecure. Waktu masih kecil tuh, gue nggak boleh main. Iya, waktu masih kecil, waktu gue umur 2 hari itu nggak boleh main.